Hello friends, welcome back to the channel Car Point Tech. Ripengrang, da·alba anga na·simangna interesting ong·gipa video-ko ra·bataiaha. Ripengrang, na·simang sorok rama a·samo indake rong·te songe donako nikenggen. Ia indake rong·te songe dongipakon milestone sign ine agana. Ia stone ba rong·teo badia songona badita miles dongkuenga uko see dona ba mesoka. Uni colour-rangara banoba yellow white, banoba green white, banoba black white aro banobara orange white ong·skaa. Ia dingtang dingtang milestone songe donggiparangoba colour dingtang dingtangara uan dingtang dingtang miksonganiko mesoka. Jekai ua sorokara badia company-ni mai dakgipani sorok uko mesoka an·chingna. Jekai yellow white dingtang, green white dingtang, black and white dingtang aro orange white-ba dingtang. Hai da·o an·ching ua dingtang dingtang colour-rangni bidingo tale uie ma·sirangskana. Skanggipa yellow and white. Ripengrang, je soroko ba ramao na·simang gari chalaiengachim, ua sorok a·samo milestone songe dongipara yellow aro white colour-ni ong·genchim ong·ode, uan maina National Highway Road ong·a. Na·simang ua sorokona sokode, o iade National Highway Road ine ma·sibo. Maina ian National Highway-kosa connect ka·a. Uni gimin na·simangni re·enggipa ramao milestone kosako yellow aro ka·machide white ong·genchim ong·ode ma·sirabo ian National Highway ong·a. Aro iakode company-rang, National Highway company-rang tarigen ba bisong jako ra·gen. Ian centre-ni ong·a. Gnigipa nambarara green white. Ripengrang, na·simangni re·enggipa rama sorok a·samo milestone-ara kosakchi green aro ka·machi white colour ong·genchim ong·ode chanchibo ian state highway ong·a. Ian state highway-o connect ka·aia. Maina ia ramade uan state-ni highway-sa ong·a. Na·simang ia sorokko re·enga ong·ode, na·simang chanchibo ian state highway ong·a ine. Aro ia state highway-kode ia state government chalaia ba niroka, bisongsa tarigen. State government-sa iakode chalaigen ba uamangsa tarigen, nirokgen. Uni gimin green aro white ong·genchim ong·ode, iko ma·sibo na·simang ian state highway-ko re·enga ine. Gittamgipa nambarara black and white. Ripengrang, ia milestone kosakchi black aro ka·machi white colour ong·genchim ong·ode, ian district ba city-ona dakanggipa rama sorok ine mina ma·sibo. Ian city ba district road-sa ong·a. Uni gimin ia district aro city road-kode sawa tarigena, sawa nirokengena, sawa kam ka·engena, kode district administration. Uamangsa nirokgen aro uasa kam ka·gen ia district road-kode ba city road-kode. Uni gimin ia black and white milestone donggenchim ong·ode, na·simang ia biapona sokenga ong·ode, o, iade district road ba city road-sa ong·jok ine mina ma·sibo. Brigipa aro bon·kamgipa nambarara orange aro white. Ia orange aro white colour na·simangni re·angenggipa rama soroko milestone songe donako nika ong·ode uko chanchibo na·simang iade rural road ine minga. Ia rural road-osa ia milestone-kora orange aro white-ko on·a ba songe dona. Dakene iakora sawa jako ra·e kam ka·a, sawa nirokana ia ramakora PMGSY. Jekon ong·ode Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana. Uasa iakode taria aro uamangsa jako ra·e kam ka·gen. Uni gimin ia orange aro white colour milestone-ko songe donako nika ong·ode ian rural road inesa ma·sibo, na·simang rural road-kosa enter ka·enga. Iasan da·alni video-de, ia video-ko namnika ong·ode like, share ka·na gualnabe. Gital mande da·alsa angni video-ko nichenga ong·ode channel-ko subscribe ka·e donangna gualnabe. Jedakode mikkangchi angni gital video upload ka·ato na·simangona notification sokana man·a gita aro skanggipa na·simang angni video-ko niksona nisona man·a gita. Da·alni video-kode iano nototea. Rongtalna mikkangchi gitalgipa aro dingtanggipa video baksa. Then be safe and ride safe, guys. Bye bye.